Un momento en cabina conmigo, Marisa Contreras, una locutora haciendo el papel de villana. ¿Flores frescas? ¡Bleh! Si no crecen en la noche, son un derroche. ¿Polillas son ustedes? ¡Romeo! ¡No estás jugando con las reglas! ¡Oh! ¿A estos? Pues, ¿qué tal si nos los jugamos? El ganador se los queda. El próximo gol. Ahora, héroes en pijamas no pasarán a ¡Romeo Gigante! Oye, ¿a dónde vas? ¡Aún podemos ganar! ¡Romeo, ven acá! Bien, me aprietan de todos modos.